Раҫҫей Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсем иртеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей спорт министерстви ирттернӗ коллегин анлӑ ларӑвӗнче пулчӗ. Унта ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр Пӗтӗм Раҫҫейри комплекса ӗҫе кӗртнипе сӳтсе яврӗҫ. Тӗп докладпа Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко тухса калаҫрӗ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс ҫӗршыври физкультурӑпа спорта аталантарма май памалла. Комплексӑн тӗп тӗллевӗ Раҫҫейӗн кашни ҫемйине спортпа туслаштарасси. Виталий Мутко хӑйӗн докладӗнче Чӑваш Республикине ырласа тӗслӗх вырӑнӗнче илсе кӑтартнӑ. Паянхи куна Раҫҫей Федераци Патшалӑх Думинче Чӑваш Республики халӑх пуянлӑхне кӑтартни, эпӗ каласшӑн, вӑл питӗ паллӑ пулӑм. Мӗншӗн эпӗ апла калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑх пуян, хӑйӗн культурипе, ӗҫченлӗхӗпе, хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе ҫавна кӑтартмашкӑн пире пачӗҫ эрне хушши хамӑр пуянлӑха ҫак стенасенче кӑтартмашкӑн.